Дыууын фарастӕм май у нӕ ног историйы ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. 1990 ӕм азы комкоммӕдӕр ацы бон ист ӕрцыд нӕ республикӕйы хӕдбарӕй расидыны акт. Ацы гӕххӕтты фӕрцы фидар ӕнӕфӕцудгӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд нӕ дарддӕр историон-политикон фӕндагӕн, барадон нормӕтӕм гӕсгӕ паддзахад арӕзтадӕн. Цалынмӕ Хуссар Ирыстон ацы къахдзӕф акодта, уӕдмӕ вазыгджын фӕндӕгтыл рацыд, нӕ адӕммӕ дарддӕр дӕр лӕгъз фӕндаг не нхъӕлмӕ каст. 29 мая, конечно, одна из основных дат новейшей истории Южной Осетии. Мы все хорошо помним, как все начиналось. Ведь конфликта этого с грузинами мы, осетины, не хотели. Была очень большая раскачка ситуации. Год, полтора пытались всячески довести ситуацию до того, чтобы столкнуть два народа, живущих рядом. И в этом отношении юго-осетинская позиция совершенно очевидно справедлива. Мы ни на кого не нападали. Напали на нас. А защищающийся, как известно, прав. Более того, я хотел бы напомнить в связи с вот этим, значит, актом принятия независимости, то, что, собственно говоря, провозглашение нашей республики 20 сентября 1990 года тоже ведь было тогда в составе Грузии. Сегодня об этом уже мало кто вспоминает, но это очень важное обстоятельство, которое придает нам историческую правоту нашу. В ответ на эту нашу инициативу, как известно, в Тбилиси националистическим правительством Гамсахурдия было принято решение о ликвидации вообще юго-осетинской автономии и ее разрайонировании. После этого началась вооруженная фаза борьбы. Эта война длилась 1,5 года. И весной 1992 года она вошла в очень ожесточенную свою фазу. Люди моего поколения помнят, что тогда под ракетно-артиллерийскими обстрелами ежедневно погибало и калечилось десятки людей. Стыр бӕрндзинад райстой сӕхимӕ нӕ республикӕйы парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕ. Нӕуӕдздыккӕгӕм азы Гуырдзыстоны карз агрессион архайды рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы депутаттӕ акодтой ахсджиаг юридикон къахдзӕф. Ома, уый агъоммӕ 3 азы цӕуыл фӕтох кодтой, уымӕн радтой барадон юридикон тых. Хуссар Ирыстоны хъысмӕт уӕд цӕуыл фӕуыдаид, уый бӕрӕг нӕма уыд. Фӕлӕ бӕлвырд уыд уый, ӕмӕ дарддӕр Гуырдзыстонимӕ цӕрӕн кӕй нал ис ӕмӕ хъуыд ӕрмӕстдӕр размӕ цӕуын. Политикон ӕгъдауӕй ӕвӕлтӕрд уӕвгӕ, нӕ адӕм кодтой раст къахдзӕфтӕ. Дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ 19 январы 92 азы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд референдум, цӕмӕй Хуссар Ирыстон суыдаид хӕдбар паддзахад. Не мбӕстӕгты разыдзинад уыд 98%. 1992 год, его начало ознаменовалось проведением вот этого нашего знаменитого, можно даже так сказать, референдума, на который были вынесены два взаимодополняющих вопроса. Первый вопрос был о том, согласны ли вы с тем решением Верховного Совета, которое, значит, объявляло наше стремление к воссоединению Северной Осетии в единое осетинское государство. Второй вопрос, значит, формулировался тем, согласны ли мы с независимостью провозглашенной Республики Южная Осетия. На оба вопроса народ ответил однозначным, решительным «да». Они не противоречат друг другу, эти вопросы. Они именно дополняют друг друга, потому что независимость понималась и понимается как независимость прежде всего от Грузии. В то время это было главным. Поэтому, конечно, народ проголосовал за независимость, и это было позже закреплено вот в этом акте государственной независимости. Референдум дал ему правовое безупречное основание. Равным образом, значит, один из этих двух вопросов дал нам безупречнейшее правовое основание для нашей деятельности интеграционного направления. Вот то, чем, собственно говоря, мы в эти годы и занимаемся. Так что этот референдум, он был историческим, конечно. И если мы, значит, дойдем, подойдем и, значит, доживем до проведения другого референдума, который бы уже был о воссоединении, как это говорится, значит, нашим сегодняшним президентом, нашим парламентским большинством, то это будет именно продолжением того большого нашего знаменитого великого референдума, который был проведен 19 января 1992 года, и решения которого по сегодняшний день лежат в основе нашей политики. Гуырдзыстоны къухдариуӕгад Ирыстоны раст политикон къахдзӕфтӕ уынгӕйӕ, фӕкарздӕр кодтой сӕ хӕстон архӕйдтытӕ. Рахызтысты артиллерион ӕхстмӕ, уӕддӕр та нӕ фӕтасыдысты ирон адӕм. Уӕд Гуырдзыстон дыууынӕм майы Зары фӕндагыл ныццагътой лигъдон адӕмы. Афтӕмӕй психологон тасы фӕрцы хъавыдысты Хуссар Ирыстоны астӕумагъз асӕттынмӕ, фӕлӕ та сӕ хъуыды нӕ фӕрӕстмӕ. Ирон адӕм та ссардтой сӕхимӕ ног тыхтӕ ӕмӕ фараст боны фӕстӕ райстой хӕдбардзинады акт. Уый фӕстиуӕгӕн дунейы картӕйыл фӕзынд ног паддзахад Хуссар Ирыстон. Нӕ адӕм равдыстой сӕ хъуыды ӕппӕт дунейы ӕмӕхсӕнадтӕн, зӕгъгӕ, нӕ кӕд Гуырдзыстон куынӕг скӕна, уӕддӕр нӕ сӕтгӕ никуы бакӕндзӕн. В мае была предпринята вроде бы попытка остановить эту войну. Мы помним, как вновь назначенный тогда начальником Грузии Эдуардом Амвросиевич Шеварднадзе выступил с миротворческой инициативой. Он даже приезжал сюда 13 числа в Цхинвал и, значит, говорил слова о том, что вот произошла трагедия, нужно этого избегать и остановить это кровопролитие. Но, как мы с вами все помним, 20 мая произошла страшная трагедия в селе Дзар. И вот после этого, после 20 мая, произошел определенный такой политический, психологический перелом. Стало совершенно очевидно, что в этом государстве нам жить невозможно. И вот тогда воля народа была реализована 29 мая принятием исторически очень важного нашего документа – акта о государственной независимости Республики Южная Осетия. Эти два документа, они фактически связаны между собой неразрывно. Это своего рода диалектика нашего политического развития. Акт государственной независимости был бы невозможен без провозглашения республики как таковой. А содержание нашей республики было бы, конечно, совершенно недостаточным без акта о государственной независимости. Эти документы лежат в основе всей нашей сегодняшней политико-правовой конструкции. И я думаю, что предстоящая вот эта дата, которую мы будем отмечать, 29 мая, она для нас столь же значима, как и акт провозглашения Республики Южная Осетия. Гуырдзыстон алыварсонӕй дӕр архайдта Хуссар Ирыстоны ныппырх кӕнынмӕ. Фӕлӕ йын уый фадат никуы радтой хӕдӕвзаргӕ хӕстон къорды лӕппутӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй лӕууыдысты ӕд хотыхтӕ, хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Наряду с массовым героизмом защитников Цхинвала и Южной Осетии в целом, к счастью, все-таки и североосетинское руководство в лице Галазова проявило тогда политическую волю, и, по сути, перед Ельциным был поставлен тогда ультиматум. Или ты прекращаешь кровопролитие в Южной Осетии и спасаешь этот народ от истребления, либо, сказал ему Галазов, я беру на себя ответственность, воссоединяю Осетию, и тогда уже мы будем действовать как единая республика. То есть речь была фактически поставлена о выходе Северной Осетии из состава России. Такого, конечно, Ельцин допустить не мог, и поэтому решение это все-таки было принято в Дагомысе, как мы это знаем, в Сочи. И по этому решению сюда были введены 14 июля трехсторонние миротворческие силы. Хӕстон къордты лӕппутӕй къаддӕр хайбавӕрд нӕ сӕрибардзинадмӕ нӕ бахастой, политикон къабазы чи архайдта, уыдон. Хӕстон лӕппутӕ ӕмӕ политиктӕн уыд иу интерес Хуссар Ирыстоны бахъахъхъӕнын. Политиктӕ арӕзтой паддзахады бындурӕн ӕппӕт барадон нормӕтӕ, паддзахадон атрибуттӕ. Сӕ алы политикон къахдзӕфӕй дӕр кӕнгӕ уыд Хуссар Ирыстоны фидӕны хъысмӕт. Вот эта вот линия, если ее взять с юридической точки зрения, то мы шли, не совершая серьезных ошибок. Практически безошибочно была проведена именно политическое обеспечение той политической, этого юридическое обеспечение той политической практики, которая тогда была. И сегодня, анализируя эти юридические документы, мы видим, что они практически безупречно составлены. Более того, я лично официально обращался в то время, ОБСЕ у нас здесь работала, вот в эту организацию с просьбой, с предложением провести международную экспертизу принятых нами юридических и политических актов. Они сначала сказали, что хорошо, мы это сделаем и вам представим, но потом, видимо, как я понимаю, под давлением тбилисских, значит, руководства тбилисского, делать это не стали, потому что совершенно было очевидно, что им не в чем нас упрекнуть. Жаль, конечно, с одной стороны, потому что если бы ОБСЕ тогда эту экспертизу международную произвело и дали бы нам ее результат, то у нас бы сегодня был бы документ сегодня, что вот международная экспертиза подтвердила правильность наших юридических и политических актов. А они правильные. И на сегодняшний день нас никто не может упрекнуть в том, что мы где-то нарушили закон. Мы закон нигде не нарушали. Гуырдзыстоны цас Хуссар Ирыстоны ныхмӕ йӕ агресси фӕкарздӕр кодта, уыйбӕрц та-иу Хуссар Ирыстоны политиктӕ акодтой размӕ уӕндондӕр къахдзӕф. Республикӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕдзухдӕр хъуыд архайын. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй уыд фервӕзӕн нӕ адӕмӕн. На протяжении вот этой нашей новейшей истории, начиная, конечно, с 1990 года, с провозглашения республики, мы, к счастью, сумели выдвинуть в руководители людей, которые оказались на высоте своей ответственности, на высоте своего положения. Здесь надо в первую очередь, конечно, спасибо сказать Торезу Кулумбегову. Здесь надо, конечно, добрым словом вспомнить Гассиева Знаура, который самый тяжелый военный этап выдержал. Даже если мы возьмем первых лиц и посмотрим на их политические действия, то мы должны признать, что Фидор Фалаудесте, они выдержали. То, что обязаны были сделать, они сделали. И вот та группа, значит, авангардная лидеров, которые в то время вокруг них работали, боролись, сражались, строили нашу республику. Вот это, конечно, я бы сказал, золотой состав, золотой фонд нашего народа, потому что эти люди выдержали невероятные совершенно испытания, лишения, трудности, и тем не менее все-таки своей верой, своей вот самоотдачей, самопожертвованием все-таки добились исторических целей. Наша республика создана, она признана и, я уверен, будет нормально развиваться. Цалынмӕ дыууын фарастӕм мӕйы ацы акт не рцыд ист, уӕдмӕ Хуссар Ирыстон рацыд стыр историон фӕндагыл. Уымӕ ӕнӕкӕсгӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азы акт ист куы нӕ ӕрцыдаид, уӕд нӕ уыдаид ныры хӕдбар банымадгонд Хуссар Ирыстон дӕр.